Dobar dan i dobrodošli u još jednu agropatrolu. Danas se bavimo temom zaštite soje od korova. Upravo idemo na parcele poljoprivrednog dobra AD Maglić, gdje ćemo vidjeti kakva je aktualna situacija na njivama, kako bi mogli da damo adekvatnu preporuku za zaštitu soje od korova. Ključan moment u pravilnom suzbijanju korova u soji jeste pravovremeno reagovanje sa herbicidima u soji. Kada dođemo na parcelu, moramo da se skoncentrišemo i da ne tražimo krupan korov, nego da tražimo sitan korov. Soja je osetljiva biljka, lako je nju oštetiti, pogotovo sa nekim agresivnim kombinacijama herbicida. Međutim, kad dođemo na parcelu i zapazimo ovakve korove koji su mali, sitni, na ovakve korove ćemo imati adekvatnu herbicidnu aktivnost i zbog toga primenite korum dok je korov ovako mali i bit će vam njiva potpuno čista. Korum možete primeniti odjednom. Ukoliko imate ujednačeno nicanje korova, tad ćete ga primeniti jednokratno u punoj količini primjene od 1,8 litara po hektaru uz dodatak obavezno okvašivača DAŠ. Međutim, svi oni poljoprivredni proizvođači znaju da imamo sukcesivno nicanje korova iz više talasa. Tada svakako je preporučljivo da se primeni split aplikacija koruma. Šta to zapravo znači? Znači da primenimo korum iz dva puta, odnosno prvi put upravo u ovom momentu kada je soja mala, kada su i korovi mali. Tada radimo prvu polovinu koruma, 1 litru koruma i pola litre daša i sklonimo prvi deo populacije korova koji nam se nalazi na parcelama. Međutim, drugi deo populacije korova koji nam niče naknadno za nekih 10 do 15 dana ćemo skloniti sa drugom polovinom koruma, odnosno opet idemo 1 litru koruma, pola litre daša i na taj način smo poklopili celokupnu populaciju korova u našem usevu soje. Korum je izuzetno snažan i oštar prema korovima, a s druge strane nežan prema soji. Kombinacija je dve aktivne materije sa različitim mehanizmima delovanja i upravo je to način i strategija suzbijanja svih rezistentnih korova koji nam sve više prave probleme. Obzirom da imamo dva različita mehanizma delovanja u samom preparatu korum, to je zaista i pravi izbor za vaše parcele. Bila je ovo još jedna agropatrola. Hvala vam što ste nas pratili i nadam se da smo vam pomogli kako da pravilno suzbijete korove u soji. Više informacija možete naći na našoj web stranici i naravno socijalnim mrežama. Vidimo se u sljedećoj agropatroli. Prinos plus za Profit Plus uz BASF rešenja za poljoprivredu.